Penasaran dengan sepeda ini? Saksikan terus. Jangan lupa like, komen, dan subscribe gratis loh. Dadah. Sobat, jumpa lagi di Gali TV. Kali ini kita akan mereview sepeda trail RICOCHET T160 tahun 2019. Sepeda ini saya beli full bag seharga Rp18.500.000. Sepeda ini cukup nyaman ketika saya pakai selama 4 bulan bersama saya. Sepeda ini sudah saya ajak ke berbagai trek, mulai dari yang ringan hingga yang cukup berat. Sepeda ini berjenis enduro, tapi masih cukup nyaman untuk kita kendarai di trek road bike, semi off-road atau ke off-road berat. Sepeda ini masih mensupport aktivitas kita. Ini juga cukup bersahabat bagi pemula seperti saya. Ini ketika saya di Nura. Digunakan di track road, sepeda ini juga cukup menunjang. Tidak ada gejala suspensi yang naik turun berlebihan ketika saya menggunakannya. Jadi tidak terlalu membuang efisiensi kayuan saya. Berikut ini adalah informasi mengenai spesifikasi sepeda saya. Siapa tahu berguna bagi kalian yang ingin mengupgrade sepedanya.
Udah kalian lihat tadi kan spesifikasi sepeda saya. Alasan saya mengupgrade beberapa bagian di sepeda saya ini karena demi kenyamanan saya sendiri. Kondisi full bike standar cukup baik. Dipakai di aktivitas road bike, sepeda ini juga cukup menunjang. Walaupun tidak sempurna. Untuk off-road ringan juga masih oke. Dengan berat badan saya yang sekitar 150 kg, dengan masuk di off-road yang ringan ke berat juga masih mensupport sepeda ini. Terima kasih sudah menonton di Galis TV.